Bula, bula vinaka. Me au sa bulasia na gone ni tikina Sasa ena yasana vakaturaga o Macuata. Ena ka ni marau ena siga vinaka nikua, macawa sa oti. O cei kila na vanua eda gade kina na macawa sa oti? Kemuni ragone, ni bula, ni bula vinaka. O cei na gone e kila na tikina cava eda gade tiko kina ena macawa sa oti? Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka nikua, nikua na siga Moniti mai Viti, na ikava ni siga ni vula o Maji. O cei kila na vula vakaviti ni vula o Maji? O cei kila na vula vakaviti ni vula o Maji? Kevaka o kila, qai biuta rawa mai ra. Rua na taro. Matai, na vula vakaviti ni vula o Maji kei na tikina cava eda gade tiko kina ena macawa sa oti. E? Ena rua na taro, ni tovolea mo ni sauma mai na taro ya, ragone. Ia, da na rogoca mada qo na sere me na tekivuna na noda porokaramu ena siga vinaka nikua, e? Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara, na gone o ni sema rawa tiko mai nikua ena noda na gade tiko ena tikina o Sasa ena yasana o Macuata, e? Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai ena siga vinaka nikua. Rua na taro, ni sauma mai na tikina cava eda gade tiko kina ena macawa sa oti. E? Kerekere mo ni na sauma mai. Ni bula vinaka, bula vinaka Napoleoni Waqatabu. E? Mo ni biuta rawa mai na sau ni taro ya, eda na rogoca mada qo na sere na Siga Damuavanua, ena noda na kidavaki ira tiko kina na gone ena yasana vakaturaga o Macuata ena siga vinaka edai. Ni bula, ni bula. E, sa rogorogo vinaka dina na sere oya, Siga Damuavanua, e? Bula vinaka ragone, ni bula vinaka vei kemuni na luve i Viti, o ni vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, nuitaka ni o ni marautaka ragone na lai vuli nikua. Laveliga koya marautaka na lai vuli. E, o cei mada dau marautaka na lai vuli? E, o vinaka, raica, levu sara na liga au raica. Vinaka vakalevu ragone, e. Dua na ka au veivakauqeti kina vei kemuni, mo ni dau makutu na vuli. E, na vuli e dua na ka vinaka. E levu na ka eda vulica, le dolava, e levu na mata ni katuba na vuli. Na vuli tale ga, da rawa ni vuli tale ga i vale, da rawa ni vuli tale ga vei kuku, vei nau, vei tua, vei pu, o ira na tiko i vale, o ira qase cake vei keda. Ke levu na ka eda vulica tale ga i vale, e sa wili vata tiko na vuli. Sega wale ga ni vuli ragone mo lako i koronivuli. Ka dua tani tale na mataqali vuli. E, io ke vuli tale ga i vale, totoka sara, vulica na kariniu, na cabuka, e, sasamaki, vakasaqa, na vakalilisulu, ke dau culacula o na se o pu, vuli culacula. E, vei kemuni na cauravou, kevaka dau sivisivi o tua se dau tara vale, e a sa tekivu rawa sara ga mo vuli ni ko se cauravou lailai. E, na gauna ko sa na lai ka levu mai kina, na nomu taledi sa na uasivi sara. E, sa qai lai vuli koronivuli. Sa qai kuri tu ga ni nomu kila ka na ka o lai vulica e koronivuli. E, baleta ni o sa vuli tiko mai vale. E, koya au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na gone, ni dau vakarorogo tiko mai na veiyakavi ni Moniti, na 7 na kaloko ena yakavi. Au nuitaka ni sa na oti beka na nomuni masumasu, so beka vei kemuni sa oti na vakayakavi. Laveliga ko sa cakava oti na cakacaka ni vuli e vale se na homework. Laveliga. Vinaka. Raica, ni dau soli mai dua na tatau mai vei qasenivuli me mai caka i vale so na nomu cakacaka ni vuli, tovolea mo cakava sara. E, na gauna moce kina o na vakacegu. Ko yadra tale mai na mataka lailai, rawa ni o cega tale nomu veva, raica tale mada kevaka se so na ka ko se bera vakaotia. Qai rawa ni o kerekere vei ta se vei na me dua me raica nomu veva ni se bera ni o a gole koronivuli. E, vinaka ragone. Ia, totoka vakaoti, e. O cei e kila na sau ni taro, o cei a, na tikina cava eda gade tiko kina na macawa sa oti? Dua kila? Lori mada o cei sa sau ni taro mai, e. Qo beka na taro tale beka ga vei ira na na vata kei na ta. E, vinaka vakalevu vei kemuni na sau ni taro tiko mai. Au a taroga tiko yani rua na taro. Matai, na cava na vula vakaviti makawa ni vula o Maji? E, na cava na vula vakaviti makawa ni vula o Maji? Kei na kena ikarua, na tikina cava eda gade tiko kina macawa sa oti? E, o cei mada sa sauma mai na taro? Okay. Okay, qo sa donu. O ni vakacabe qoli, Tukuna o koya na Maji na vula isevu. Au sa tukuna yani, e cala tiko nomu sau ni taro, na vula isevu na vula i Feperueri. Sega ni qai oti ga qo, e? Dua qo sa sauma mai na sau ni taro, o Makereta Tuitoga. E, vula ikelikeli. Naka, naka vakalevu. E, vula ikelikeli, na vula o Maji. E? Ia, na taro na tiko na cava mada e keli tiko qo? E? Rawa ni gole na noqu taqa ni veva, ni na talanoa vei Doctor T, tiko kina so na itaba au biuta tiko mai, me baleta na italanoa ni vula ikelikeli. E, tiko kina so na kena itukutuku matailalai. E, rawa ni qai raica. Cava mada na cava e tukuni kina na kelikeli? Na cava e keli tiko qo? Lako sara vei noqu taqa ni veva ni talanoa vei Doctor T. E tukuna sara na Doctor T, tukuna tiko mo lako mada na taqa ni veva mo raica kina so na itaba. E, so na ka e dau keli ena vula ikelikeli. Koya na vula e yacana tiko kina na vula ikelikeli. Okay, naka vakalevu na sema mai. O, tau e peli drau. Isa. Ni bula, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni wasawasa levu mai Kiribati. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa tau, vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka dua na yalo vinaka, ni ra lai gade tu kei Lavo ena nomuni waqa vakaitamera. E, sivita tale na cagi mai Ba, sivita tale na Niusalele vata, tiko taudua e cake. Sa rui totoka. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Dou bula vinaka mai Dubai, Safaira Ogden. Bula vinaka Sera Naibosa, bula vinaka Elenoa Saqasaqa. Vakabula tale tiko ga na vuvale nei Lote Sakenasa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei na vuvale na Raboiliku, vuvale na Raseisei, vuvale na Rakuro, kei na vuvale na Biau ni Sala. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, e? Ia. Eda na gade tiko ena yasana o Macuata nikua, ena tikina o Sasa. E? Laveliga ke o sema vakadra i Sasa. E o Ta se o Kuku mai Sasa. O, vinaka, e, so na liga sa lako mai qo, totoka. Laveliga ke o vasu i Sasa. O, raica, vinaka vakalevu ra gone. Kevaka o kila ni so na gone se bera tiko ni ra sema mai, ni wasea sara yani vei ira na video qo. Me rawa ni ra sarava tale ga mai. So na italanoa au vakasokumuna mai, meda na baci mai bula goci tiko kina ena siga vinaka nikua, e. Macawa sa oti eda gade i vei? E, vinaka, dou bula vei Jamani, isa, bula Dils Diloi, o na varogo wale tale tiko na qo i Jamani, tou qai lai sota yani. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka Dia Mira, vinaka vakalevu na sema mai. Io, macawa sa oti eda gade tiko na tikina o Saqani. Levu sara na veitalanoa. E warumisa na veiwasei na macawa sa oti, e. Levu sara ga na itukutuku vovou, tukutuku vinaka era wasei mai, au marautaka sara ga vakalevu. E, vinaka vakalevu vei kemuni na veisureti tiko mai na noda veiwasei tiko na ivatavata qo. Baleta qo e yaga sara tiko ga vei keda kece. E, qo tukutuku vinaka. Kevaka e so na itukutuku beka o cavuta cala beka so na yaca ni vanua o kere veivosoti. Se so beka na itukutuku e sega beka ni maucokona sara, o kere veivosoti tiko yani. Rawa ni o ni qai semata tale mai, me rawa ni da vuli vata kece. E, qo na noda vale ni vuli. E, da vuli kece tiko ena siga vinaka nikua. Ia, da raica mada na mape. Au baci maroroya tiko mai qo so na mape. Dua na mape qo, ko na mape tautauvata ga ko wasea tiko yani na macawa sa oti, ia, koya na mape ni, vei na vanua biuta kina na mape qo. Okay, okay. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Au marautaka sara ga vakalevu na noda mai sema vata tu nikua. E? Dua na bula levu vei au, dau marautaka vakalevu ni da dau mai sema vata ena noda veiwasei tiko ena veimacawa, e? Veimoniti kece, nanuma tiko ya, e? Kevaka taro o na, ko cei na mai varogo talanoa nikua, ya na talanoa ni Doctor T. Vei Moniti kece, e. Okay. Da rai tale mada na noda mape, me da raica mada e tiko mada i vei na tikina o Sasa. Okay. Qo. Ni sa raica? Qo, tikina o Sasa qo, e? Macawa sa oti eda tiko mai na tikina o Saqani. E? Qo sa da na gole. Qo da vakamuria tiko mai na matanivola, mai na A, me yaco sara vei na Ya. E? Ia na macawa mai qo, na otioti ni Sa o Seaqaqa. E? Oti mai Seaqaqa, sa da na qai gade yani Tawake. E? Sa levu sara na vanua i Vanua Levu da sa gade tiko kina mai na yabaki sa oti, e? Ia raica qo, na tikina o Sasa, e toka wavoliti koya toka na tikina o Wailevu. E? Wailevu toka qo. Toka qo na tikina o Seaqaqa, Rovi, Taravi toka. E? Koya, eda na vulica mada nikua na veiwekani cava e sema tiko ena vanua o Sasa. Ia, me vaka au a tukuna tiko ena macawa sa oti, ragone, dua na ka bibi meda kila na vanua e tiko kina, na vanua eda veitalanoataka tiko. E? Na gauna iko sa na vodo kina na waqa, mo vodo yani se o vodo yani na tovi, o na cawiri sara yani vaqo i ke, e? I Nabouwalu. Eda gole Nabouwalu, sa da qai vodo vei na basi, takoso sara mai vaqo mai Bua ki Labasa. E dua toka na vanua balavu da na vodo kina. E sa da lai sobu i kea, dua tale ga na basi, dau veikau sara tiko yani vadua e Savusavu. E totoka dina na gole na yanuyanu levu o Vanua Levu, dua toka na yanuyanu rairai vinaka. E igaiga re. Me vaka ratou tukuna mai Bua, e rairai sia. Vei kemudou na wekada mai Macuata. Au sa mai vulica sara toka so na vosa vaka Vanua Levu. Au vakavinavinaka kina ni da mai vuli vata tiko qo ragone. E levu sara na ka da mai vulica vata. Na jokaravi, qo na noqu veitavioka ragone. Au a vuli mai na kena koronivuli e Laucala. Au a vulica kina na kena dau droinitaki na mape, na kena dau caka na mape, kena noda dau gole yani meda laki cakava sara ga na droini, me droinitaki na mape. Dau toka na cakacaka levu, ia kevaka dau taleitaka na gole na veivanua, mo butu vanua, qo dua na vanua mo dua na cakacaka ka rawa ni gole kina tabana ni mape. E? Qo, vei kemuni na tiko mai valagi. Au kila ni vakarorogo tiko mai qo Dils Diloi, vei ratou na gone mai Jamani, ra vuka mai valagi, era na kele i Nadi. E? Kele i Nadi, sa na qai vakatau era gole mai Suva, se era vuka na waqavuka, se rawa ni ra vodo vaka qo ki Ba, Rakiraki, qai cawira yani vaya i Natovi, ra qai vodo ena waqa. Me ra takoso e Nabouwalu, lako sara i Labasa. Se ra vodo tale ga e Nabouwalu, ra vodo tale ga ena dua na basi, yaco vakadua i Savusavu. E? Qo tale dua tale na mape. Au dau taleitaka na vakaraitaka so na mape makawa. E qo so na mape qo se mape sara ga ena gauna vakoloni. E? Mape makawa toka, qo na gauna qo, ni ko raica toka na mape qo, raica na maka damudamu ko lako tiko i loma qo. Qo se ra vakamuria na waqa, se o ira na sitima. E? Ko ra na tamata ni waqa lelevu ena gauna e liu. Se yali sara kina na waqavuka, e raica? Ke ko raica na mape kei Viti Levu, se bera ni volai kina o Nadi, ko tautauvata kei na mape e liu ya, e? Raica qo, ko na mape qo, sa toka kina na waqavuka. E? Ia, na mape qo, se bera mada ga ni dua na roro ni waqavuka eda raica e Viti, e? Se lako ga na waqa lelevu, na sitima lelevu. Ko ra lako tu ena waitui, e? Wasaliwa. Ko gauna qo, da marautaka kina ni so na mape makawa vaqo, da rawa ni raica so na yaca ni vanua. E? Totoka dina ni da raica so na yaca ni vanua se volai sara toka ga vakavavalagi baleta ni ra se droinitaka o ira na gauna vakoloni. E raica qo na yanuyanu o Qamea, dua tani toka na kena ivolavolai, o Taveuni, Taveuni dua toka na nona ivolavolai, Kadavu, Kadavu ka toka e kaivalagi toka na kena ivolavolai qo, e? Raica Vatulele, dua tani toka na kena ivolavolai. Da marautaka ni tu so na mape makawa vaqo, rawa ni o qai raica lesu tale na mape makawa, da qai veidutaitaka vata kei na gauna oqo. E? Vei tale na mape au kauta tiko mai meda na vulica kina ragone. Qo, so tale na mape makawa qo, Raica na volavola ni yaca ni Kadavu. Se dua tani toka qo, e raica toka na mape qo, na mape qo e bicaka sara ena 1932. 1932. Dua toka na mape makawa. E ragone? Mape makawa sara toka. Da qai raica volai toka qo na uciwai na Dreketi. Sa tekivu volai mai qo. Sa tekivu me rabailevu tiko na nodra kila ka na noda qase ena gauna ya. Vakauasivi ena gauna vakoloni, na kena droinitaki na mape. Qo tale dua na mape makawa. Dou taleitaka vakalevu na kena vakaraitaki. Kevaka e dua e vinakata na kena ilavelave, qai veitaratara ga mai vata kei au. Baleta e so na yaca ni vanua era tu qo. E talei dina, sa volai toka qo kea. Sa volai toka qo na yanuyanu o Mali. E? O Kavewa. Raica. Da raica vata so na mape qo e talei dina, e? Au nuitaka vei kemuni na sema tiko mai nikua, eda na vulica kina e levu na ka, baleta so na gauna dau veiveisau na yaca ni vanua. E veiveisau. Baleta gona na veiliutaki e veisau, ko era mai butuki Viti tale ga mai, e veiveisau tale ga na gauna e vakoloni, era tu kina kai valagi. Na gauna sa ra qai tu kina vakatekivu o Viti na 1970, sa ra qai cakacaka mai kina na dau ni caka mape era tiko ga i Viti, era gone iTaukei, sa qai veisautaki tale ga na kena valavala me volai ga ena kena valavala ga vakaviti. Da raici Cikobia mai Macuata, meu sa bulasia vei kemudou kece na wekada mai Cikobia, vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, se volai sara toka ga qo na TH, na matanivola na ca. E? Toka qo na qele levu, laurai toka qo. Totoka dina ni da qai vulica kina e levu na ka me baleti Viti. E, laurai tale mada qo, o, qo na yanuyanu o Kavewa. E, qo Mali, yanuyanu o Mali qo, yanuyanu o Kavewa qo. E, ia da raica qo, rau laurai toka vei na mape qo, qo na mape ena gauna sara ga eda veitalanoa tiko kina qo. Ia vei na mape makawa, ia, Kavewa. Raica, e, Kavewa o Mali. E, da qai raica ya, na mape qo se mape makawa sara, e, mape sara ena gauna vakoloni, ia da marautaka ni sa mai biu na mape vou, rau se laurai tiko ga na vanua ruarua. E, koya ga era gone, au vinakata meda kila tiko na vanua, na tikina o Sasa, eda na gade tiko kina nikua, da na lesu tale mada na mape qo. E, nikua na vanua eda na veitalanoa tiko kina, ka da na lesu tiko kina nikua na tikina o Sasa, ena yasana vakaturaga o Macuata, e? Ia, sa da na gole yani meda talanoa mada so na veitalanoa eso, meda raica na veiyaca ni yavusa, e, so na yaca ni koro, kei na yaca tale ga ni mataqali era tiko ena tikina o Sasa. Baleta ni lekaleka ga na gauna eda na veitalanoa tiko nikua, da na gade ga ena dua na koro, na koro o Sasa. E, eda na veitalanoataka tiko ga e dua ga na tikina, dua na yavusa, dua na koro. Tikina o Sasa, yavusa o Sasa, koro o Sasa. E? Ia, se bera ni da gole yani ena veimatailalai ni koro o Sasa, au nanuma meda rai mada ga na rai vakarabailevu, meda tarogi ira mada na na vata kei na ta. E, o ni vakarorogo tiko mai nikua. E vica na tikina ena yasana o Macuata? Kemuni ragone, rawa ni laveliga, ni kerei ta vata kei na me ra biuta mai ena ivolamata, e vica na tikina ena koro, ena yasana o Macuata. E vica na tikina, e vica tale ga na koro. E vica mada na tikina, e vica na koro. Kevaka o ni a rogoca tiko na qaqa ni sere, koya laga ya, Siga Damuavanua, e cavuti tiko kina na iwiliwili ni tikina. E, wiliwili ni tikina ena yasana o Macuata. E, meda na qai raica kina, e qai curu mai vakacava i loma o Sasa. E? Kei na vica na koro, e? Da vinaka me da veitalanoataka so na mataqali tukutuku vaqo. Me rawa ni da raica o cei mada e kila na iwiliwili, e? Ia. Mai na, ni ra sa qai sasaga tiko qo me ra sauma mai na taro. Ena tikina o Sasa, e tukuni ni tiko kina e ciwa na yavusa. Ciwa na yavusa, walu na koro. Ciwa na yavusa, walu na koro. Au na cavuta yani na yaca ni koro, ni vakarorogo tiko mai, vei kemuni ragone. Kevaka tale ga vei kemuni na qase cake, ke so na koro beka au calata, ka sega ni biuta mai ke, rawa ni o ni biuta cake mai, e? Na yaca ni koro. Au vakatulou saka tiko, kau vakabula saka tiko vua na turaga na iTaukei Sasa. Ni au sa bulasia. Na walu na koro ena tikina o Sasa, mai na kena itukutuku au vakasokomuna mai, matai sara ga na koro o Sasa. Korotubu, Namakomako, Nasiyalevu, Navakasobu, Korovuli, o Tabia, kei Vuiraqilai. Kevaka o ni tokona na walu na koro ya ena tikina o Sasa, rawa ni o ni qai biuta mai na ligamuni vaqo ena noqu taqa ni veva, e? Ia ni da veitalanoa tiko qo, e? Walu na koro, mai na kena itukutuku qo, e ciwa na yavusa. E ciwa na yavusa ena tikina o Sasa. Matai sara ga na yavusa o Sasa, karua o Caumatalevu, o Buca, o Namakomako, Nasiyalevu, o Nalutu, Korotubu, o Matana. Ni bula, ni bula vinaka Ana. Vata kei dua tale qo, meu raica mada. Kau sega tale niu wilika vinaka na mawe ni ligaqu, mo na qai vakadewataka yani. O Qoqobou. Oya na ciwa na yavusa. Ena tikina ga o Sasa. Da qai raica kina qo. Da raica toka na mape. Vanua lailai toka ga. E ciwa na kena yavusa, walu na kena koro. Da vakabula sara tiko vei ira kece na kena gone era vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Na cavuta tale vakarua. Na yaca ni yavusa ena tikina o Sasa, Sasa, Caumatalevu, o Buca, o Qoqobou, Namakomako, Nasiyalevu, Nalutu, Korotubu, kei Matana. E? Ya na ciwa na yavusa. Na kena koro e walu, na koro Sasa, Korotubu, Namakomako, Nasiyalevu, Navakasobu, Tabia, kei Vuiraqilai. Totoka dina ni da rogoca na yaca ni koro vata kei na yaca ni yavusa, raica e vica na yaca ni yavusa eratou yaca tiko ni koro ena gauna oqo. Au kila vei ira na gone era vakarogo tiko mai nikua, era na kila vinaka sara ga na cava na isema e tiko. Ena yaca ni yavusa kei na yaca ni koro. Au raica tiko qo na tiki ni veva e tiko qo vei au na koro o Sasa. Tiko na yavusa o Sasa, na koro o Sasa. Tiko tale ga o Nasiyalevu. Koro Nasiyalevu, yavusa o Nasiyalevu. O Namakomako, tiko na yavusa o Namakomako, tiko tale ga na koro o Namakomako. Tiko na yavusa o Korotubu kei na koro o Korotubu. E? Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na veikorokoro au sa cavuta tiko yani ya, au nuitaka ni o ni marautaka na noda veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na gone na nomuni sema tiko mai. Ia vei kemuni na qase cake, au a taro tiko yani vei kemuni e vica na koro e tiko ena tikina o Macuata kei na vica na tikina. E 12 na tikina ena yasana o Macuata, 114. Qo dua na ka e dodonu meda kila tu. Ia, dua na ka e matalia vei au, noqu raica na iwiliwili ni lewe ni vanua ena 2007. Qo ena yasana o Macuata, e? Au raica kina ni volai tiko qo na kena vakasokomuni wiliwili ni tamata, tabu saka yani, e 65,983. 65,983. Ia au raica ni lewe levu na kedra iwiliwili na wekada na Idia. Da qai raica ni na yasana o Macuata, ni ra gole yani kina vakalevu na Idia ena vuku ni teido. Dua toka na digidigi ni matanitu vakoloni, me ra kau yani na wekada na Idia, me ra laki teitei, e? Na kena tei na dou. E veivakurabuitaki na noqu raica na levu ni wiliwili ni o ira na wekada na Idia me vei keda na iTaukei. E 28,197 o keda na iTaukei. E 42,550 ira na wekada na Idia. Voleka ni vakaruataki na kedra wiliwili. E matalia sara vei au, ia qo na 2007. Au kila ni sa yaco oti mai e vica tale na wili lewe ni vanua. Au na qai tovolea me, kevaka e dua beka vakarorogo tiko mai nikua, rawa ni qai raica beka na ivolamata se na mona livaliva, na wili lewe ni vanua mai na 2007, kila 2017, e? Ke rawa ni o raica mada mai na wiliwili ni lewe ni vanua, qai o biuta mai vei na chat, e? E vica mada na lewe ni vanua ena yasana vakaturaga o Macuata, e? Ia. Bula vinaka Fereti Sauaga, dina. Bula vinaka Alivereti Nasila, io, e veivakurabuitaki dina, au mada ga au raica, e tarai au sara vakalevu, au vakasamataka, isa. O iratou na wekadatou na Macuata, eratou kila tiko qo se sega. Ni sa levu beka na Macuata ra sa tu beka i valagi, e? Sa ra lako tani mai. Sa ra tiko yani o ira na, sa ra na bikabika tiko o iratou na nodatou vasu. E a so beka na ka eda rawa ni da veitalanoataka ena vuku ni veivakatorocaketaki e yaco tiko na noda veiyasana, baleti ira na wekada, e, sa ra tu, sa ra mai vakalisi, sa soli tu beka na lisi vei ira me ra teitei, ia, au kila ni sa tiko ga o ira na wekada e Macuata me ra na veiwasei kina, e? Baleta na ulutaga ya. Ia. Qo na yaca ni mataqali ni vosoti au. Sa da na gade sara qo na koro o Sasa. E? Da na gade sara qo na koro Sasa, ena loma ni koro Sasa, o raica tiko kina qo e vica na mataqali e vitu. Na mataqali o Natuatua, mataqali o Nakoro, mataqali o Sasa, mataqali o Naicobo, mataqali o Raukanace, mataqali o Waicavuseru, Waicavuseru. Qai tiko tale ga e dua na mataqali o Vuniwesi. Ia e tukuni na mataqali o na Vuniwesi, o Vuniwesi, eratou a cabe mai Caumatalevu, na yavusa Caumatalevu. Eratou a qai kau yani me ratou laki tiko ena vanua vakaturaga o Sasa. Na vuna, au sega soti sara ni kila na kena matailalai. E a ga e so na ka au kunea mai na koro o Sasa. Ia ragone, tiko qo so na italanoa, au nanuma meda. Ia, tiko tale ga qo dua na video, na video qo au vinakata mo wasea, me baleta tiko na noda iyaubula, e? Au raica tiko na veivakadidike e yaco tiko mai Macuata, e veivakurabuitaki dina ni tiko i kea so na mataqali e duatani na kena imataqali, veimataqali Vai, veimataqali Qio, veimataqali Tovuto, kei na veimataqali Babale. Qo so na ka au na veivakauqeti kina vei kemuni na itubutubu ena yasana o Macuata. Ena bibi ni nodra vakatavulici tiko na luveda, e? Ena nodra kila na veiyaubula e tiko ena wasawasa vakaMacuata. E? Ia, da na talanoa mada. Ni sa vakarorogo gone. Ei, toso voleka sara mai, eda na rogo italanoa. Tikotiko kina ena dua na gauna makawa sara, e dua na turaga Na yacana o Roko Batiuvi. E vakaitikotiko o koya ena veidelana vakaitamera mai na Kauvadra. E rau sa qai veikau mai kei na marama watina me rau sa vaqara. Era sa qai vaqara e dua na nodra waqa vakaviti, ra siro sobu mai ena ulunivanua na Kauvadra me ra gole mai ena bati ni baravi ena sala vakaturaga. Ena nodra sa sasaga tiko mai me ra gole mai me ra vakaqara vanua. Ia, da raica tiko e dua na yavusa ena tikina o Sasa, e yacana tiko o Korotubu. Au wilika ga, au vakasamataka sara, ei, dua na koro mai Ra o na Korotubu. E? E ya tale dua tale na isea mai tiko, qai rawa ni dua na vakekeli yaco i loma ya. E totoka dina ni da raica, e tiko na Korotubu mai Ra, tiko Korotubu mai Sasa. Dua na yavusa ko. E? E dua tale tiko ga na koro ena tikina o Sasa. E? Ia, sa qai rau gole mai na veiwatini qo, rau sa qai vaqara vanua mai. Sa vaqara vanua mai, ratou sa qai mai kunea ko na vanua tiko qo sa qai yacana tiko qo o Sasa. Na gauna rau sa cabe mai kina, sa qai ono e wasewase ni vanua ena vanua o Sasa, ena vanua ratou sa cabe bula kina. Matai o Natuatua. Qori na iwasewase tamata, tabu saka yani, e? Kena ikarua o Nakoro. Kena ikatolu Sasa. Kena ikava o Naicobo. Kena ikalima o Raukanace. Kena ikaono o Waicavuseru. E, Waicavuseru. Ia vei iratou na wekada qo, na gauna sa ra mai tawa vanua kina i Sasa, sa ra mai tiko dei sara, sa ra raica sara o ira me sa dua na nodra ika na kuita, nodratou manumanu na gata, tiko tale ga na nodratou vakacaucau ni ravu. Na yacana o Sasa ni Siga. Sa dina. E, rogorogo vinaka dina na nodratou ivakacaucau ni ravu. Sasa ni Siga. Toso tiko nodra tiko, sa ra wasewase vakaono, ratou na ilawalawa qo nei Roko Batiuvi, sa ra qai digitaka me nodra iliuliu o Roko Sibi. Sa mai nodra iliuliu tiko o koya, oti ya sa qai dua na ivalu vakaitamera. Dua na ka au raica tiko ena vanua o tolu na nodatou yasana mai Vanua Levu, o Bua, Cakaudrove, Bua vata kei Macuata, dau levu na ivalu dau yaco, e? Dua na ivalu qo, eratou mai valu na wekadatou mai Caumatalevu. Ia, vaka e sauma tiko noqu taro e liu ya, noqu mai taroga, na cava na vuna eratou gole mai kina e dua na yavusa o mataqali o Vuniwesi. Eratou gole mai na yavusa o Caumatalevu. Eratou mai tiko i Sasa. E, sa taro ya. Eratou na kila beka ga na wekadatou mai Sasa. Ia. Qo dua na ka sa ratou qai mai vala na wekadatou mai Caumatalevu. Era mai vala e dua na vanua na yacana o Vunira. Sa yaco na ivalu qo, sa qai tukuna o Roko Sibi vei ira, meda sa toki, na ivalu qo ena rawati keda. Sa ra qai toki ena dua na koro na yacana o Koroivugavuga. E, qo dua na koro makawa. E, vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai nikua, o ni sema tiko vakadra e Sasa, so na yaca ni vanua qo ena rairai o ni sa rogoca oti, e, se so beka na koro makawa. Oi, vinaka vakalevu, Safaira Ogden. Oi, sa 65 na udolu. 65. 983. 9. Oi, sa 65. Oh. Okay, ko na 2007, 2007, volai tiko ga o 65,983. E lutu sobu na wiliwili kei Macuata, lako sobu, e? 2017, 65,978. E, o kila sa levu beka sa ra gole tale beka ga mai i Viti Levu. E, levu na veiveisau ya. Ia, da lesu tale mai na noda italanoa. Malo vakalevu, Safaira, na kunea mai na nodatou itukutuku ni wiliwili ni lewe ni vanua. Na gauna sa ra gole kina ena koro Koroivugavuga, sa qai cabe yani e dua na turaga na yacana o Raobe. Na gole yani o Raobe sa qai tukuna vei ira, au kerekere meda sa lesu tale i Sasa. Sa ratou suka lesu tale na turaga mai Caumatalevu, sa oti tale ga na gauna ni valu, era sa qai mani toki me ra sa lesu sobu tale ki Sasa. Na gauna era sa toki lesu tale kina ki Sasa o ira na wekada oqo, sa qai lai vakacegu na turaga o Rabasibi. Sa qai mani nodra iliuliu ka sosomitaki koya o tacina, ko gone va. Na yacana o koya o Mamamalevu. E? Na gauna veiliutaki tiko kina o Mamamalevu, ka yaco tale mai dua tale na karua ni valu. E, na ka da vakasamataka tiko. Levu na ivalu e yaco tiko. E, dou na taro da rawa ni taroga. Cava da vakavuna tiko na ivalu? E, na taro ni tarogi Kuku, e, ni tarogi Tao na. Io, na ivalu oqo, sega ni nodratou ivalu tale o ratou mai Caumatalevu, oqo ratou mai valu na wekada na Toga. E, na yacana tiko na ivalu ni Toga. Me yaco dua na veisei. E, ra veivala tiko eratou na turaga na Tui Macuata kei iratou tale ga na turaga ni Toga. Eratou cabe tiko mai qo, qo na nodra cabe mai vakalevulevu. Au rawa ni vakila tiko beka, qo beka, donu tiko beka na 1700. Sa ra qai gole na wekada qo ki na dua na nodra koro ni valu. Sa ra qai saga o ira me ra lai tara e dua na nodra koro ni valu me ra viria na koro Sasa. E, me taqomaki mai vei ira na meca. Era lako tiko mai qo, sa ra cabe mai na Toga. E, me ra sa mai kaba na vanua vakaturaga o Macuata, wili kina na vanua o Sasa. Sa qai dua na nodra koro ni valu, ko e taqomaki na nodratou e vanua o Sasa. Dua tale ga na koro makawa era laki tara tale ga na wekada ena gauna ya, era laki tara tale dua na koro ni valu ena iVakasomu. E, vei ira na vakarogo tiko mai nikua, ke tiko beka so na koro makawa era tiko ena vanua vakasasa, ena tiko kina so na mataqali koro ni valu vaka oqo. Na koro ni valu mai Naivasomu, vaka tale ga kina na koro ni valu mai Sasa. Baleta qo na nodra taqomaki ira mai na ivalu mai vei ira na kai Toga. Oti ya, sa ra lai tu ena vei nodra koro ni valu oqo mai Naivasomu vata kei na koro ni valu mai Sasa. Baci yaco tale e dua tale na ivalu. E, qo na ivalu nei Ritovo. E, da qai donui tiko, sa donui tiko na cavuti tiko qo na yaca i Tui Macuata, o Ritova, sa donui tiko mai, sa voleka sara mai na gauna ni soli ko Viti kei Peritania. E, qo sa qai mai kabai kina o Sasa vata kei Naivasomu. Oti na ivalu ya, sa qai mai nodra liuliu o Ratu Toriqa. Sa qai mai veiliutaki tiko koya me yacova na gauna ni sa mai vakalutui na nodra iwau. E, sa tukuni vei ira, cegu na ivalu, meda sa veilomani. Sa gauna tale ga ni sa cabe tale ga mai na lotu. E, da qai raica tale ga ragone ni na ivalu e yaco tiko ya, na ivalu tale ga nodra ivalu turaga. Era veivalataka tiko na veiliutaki. E, levu na ka dau vakavuna na ivalu. E, qo so na ka da rawa ni veitalanoataka i vale. Na kena mawe ni valu vaka ya ragone e tu ena gauna oqo. E, so na yaca ni koro ni valu. So na gauna ni tiko vei kemuni na gone ni Vakasobu. E, vei kemuni na gone ni Sasa, ni rai mada yani na nomuni taudaku ni koro, raica beka so na ulunivanua era tu i kea. E, na daku sara ga ni ulunivanua ya, e dau caka tu me nodra idrodro se nodra koro ni valu. E, era gone, na nomuni talanoa ena siga vinaka nikua, vei kemuni na gone ni Sasa ni sema tiko mai nikua ya, e so na italanoa au vakasokumuna tu mai ena siga vinaka nikua. Au a sa ra qito tu mai i Los Angeles nikua ragone, ena qito ni LA Sevens. Ia kena cani sa mai druka o Viti. Ia au toso ga na noqu tokoni Viti tiko ga. Qaqa se druka, o Doctor T ena lai kaikai tiko ga e batidrara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Totoka. Seme Saulu Icawa, vinaka vakalevu. Io, Safaira, e lutu sobu na iwiliwili ni lewe ni vanua, e mai na 2007, 2007, kei na 2017. Ia, dua na itukutuku via wasea qo vei kemuni ragone. E, vosi vei kemuni na gone ni Macuata. E, na noqu taleitaka vakalevu na veika me baleta na, au, dua na ka au dau taleitaka vakalevu ragone, na veitukutuku eso e umana tiko na noda. E, ia, au via wasea ga vei kemuni, ena 2004, e dua na tabana qo na World Wide Fund for Nature, WWF. E? eratou a vakailavotaki mai vei iratou na Vodafone Fiji, soli vei iratou e 91,000 na dola, gone, me ra laki cakava e dua na sovea ena vanua vakamacuata. Ka e dua na ka na nodra gole yani kea, au taleitaka tale ga ni dua na gauna balavu a tabu tu kina na wasawasa mai Macuata. Sa qai bulabula vinaka na nodra wasawasa, e? Era bulabula vinaka na ika, era bulabula vinaka na lumi, era bulabula vinaka na veika kece ga e tu ena loma ni waitui, e? Ia, e tukuni gona kina vei na nodratou vakadidike ya ni levu na veimataqali ika, o koya sa tekivu yali mai na so na veiyasai vuravura, eratou tiko mai Macuata. E wili kina e dua na mataqali vonu, e tiko tale ga qo dua na mataqali babale na yacana spinner dolphin. Spinner dolphin. Ka ratou raica tale ga kina e rua na 12 na mataqali manumanu na iwaitui, e tukuni ni sa yali mai na so na veiyasai vuravura. Ia na wasawasa mai Macuata era bula. Ko gona kina da vakavinavinaka kina vei ira na wekada mai Macuata ena nodra dau maroroya na nodra wasawasa. Ko gona kina vakavinavinaka tiko kina vei ira na turaga, vakauasivi na vuvale ni Tui mai Macuata, ena nodratou liutaka sara tiko ga na taqomaki ni noda yaubula. Baleta ra gone, ni taqomaki na noda yaubula, me kakua ni dau qolivi vakawasoma na noda wasawasa, o ira na ika era na toso voleka mai. Era toso voleka mai ena noda bati ni baravi. Kena ibalebale o na, o ta, o kuku, ena sega ni balavu na yawa na vanua eratou lako me ratou laki qoli kina. Ena sega tu ni tolu dua na siga taucoko dua na gauna me ratou laki qoli kina se laki siwa. E sa ratou siwa ga i matasawa. Baleta ni na ika sa ra voleka ga mai. Oya so na ka da rawa ni vuli kina. Oi, vinaka. Ni bula vinaka Sensi Gonewai. Dou bula vinaka na sema tiko mai Okaladi. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Nina Qiokalou. Vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai Sasa, mai Macuata. Vakavinavinaka. Au nuitaka ni oni mai taleitaka na veitalanoa eso au vakasokumuna mai, meda na mai raica vata ena siga nikua. Au nanuma meda sarava mada e dua na mataqali babale. Laveliga, ko kila na vosa na babale? E? So vei ira tale ga na qase cake tiko qo sa ra via vosa tiko ga vakapapalagi. E? Sa ra tukuna cava ya? Ya na dolphin. Sega. Dolphin sega yaca vakamacuata. E? E? Na babale. Ia, nodratou vakadidike na WWF, eratou raici gona kina dua na mataqali babale e kune tiko mai Macuata. E? Ia, da na sarava mada qo dua na video, se cava mada na vuna e yacana kina spinner dolphin. E? So beka vei kemuni na tiko mai Macuata ni sa raica beka na dolphin qo, se na babale, e? Da na sarava mada, meda na raica e vakacava tu mada na kena bulibuli. E, totoka dina, au taleitaka vakalevu, e? Wa, mo na wasea. Na, okay. O. E video lekaleka toka ga. Okay, go. Da na sarava vata, e? Qo e kune tale ga mai Macuata. Dolphins get their name from their ability to leap out of the water, sometimes as high as 10 feet, and spin several times. Scientists are not entirely sure why spinner dolphins leap and spin. One theory is that they use this as a form of communication. Spinner dolphins are very social animals that travel in large schools. These dolphins are found throughout the world's tropical and subtropical oceans. They typically range from 5.5 to 7 feet in length and can be identified by their long and slender beaks. Their coloration can vary by region. They utilize sound to detect the size, shape, and speed of objects hundreds of yards away. This is called echolocation. Spinner dolphins will rest, usually near shore, from sunrise to the late afternoon. When resting, they will slowly swim back and forth. They do not go into a full sleep like humans do because they have to be on constant alert for predators. Some of their predators include killer whales and tiger sharks. A spinner dolphin's diet typically includes fish, shrimp, and squid. They will feed at night in groups. They may dive as deep as 800 feet to feed. Females mature at around 7 years of age. Mature females give birth every 2 to 3 years. Pregnancies last around 11 months. Newborn calves average 32 inches in length. Calves will nurse their mothers for 1 to 2 years. Their lifespan is around 20 years. Spinner dolphins frequently travel in the company of other species, such as the spotted dolphin, yellowfin tuna, or humpback whales. They are threatened by entanglement in the nets of tuna fishermen, harassment by humans, and illegal fishing. Human interference with spinner dolphins may interrupt their resting period, making them unable to effectively hunt at night. For more marine facts, click the subscribe button. Raica, au taleitaka ni caka na vakadidike ya ena yasana vakaturaga o Macuata, vaka tale ga kina ena tikina o Sasa, e kunei kina na babale oya, e? Da marautaka ni tu na tabana ni vakadidike vakasainisi, ka rawa vei keda meda vulici kina e levu na itukutuku me baleta na noda yaubula, e? Da qai rawa ni da vodo vaqo na boto, se da vodo na waqa, eda kila, o, na babale tale ga era kune tale ga ena noqu wasawasa, e? Vakavinavinaka vei kemuni ragone ena nomuni sema mai ena noda veitalanoa me baleta na tikina o Sasa. Au na wilika tale yani qo na koro ena tikina o Sasa, e? Na koro o Sasa, Korotubu, na Makomako, na Selevu, na Vakasobu, Korovuli, Tabia, kei Vuiraqilai. Na yavusa, na yavusa o Sasa, Caumatalevu, o Buca, Qoqobou, na Makomako, na Selevu, na Lutu, Korotubu, kei Matana. Kei na mataqali e vitu, o na Tuatua, na Koro, Sasa, na Icobo, Raukanace, Waicavuseru, kei na ikavitu ni mataqali o Vuniwesi, ka tukuni ni ratou a cabe mai ena yavusa o Caumatalevu. Au kila ni o iratou na gone ni Sasa era na rawa ni ra qai vakamacalataka mai vei au ena dua na gauna se cava na vuna eratou gole yani kina na yavusa o Caumatalevu me ratou kauta yani na sa lai tiko kina e dua na tikina o Vuniwesi ena tikina o Sasa. E veivakurabuitaki dina na veitukutuku vaka oya, na nodra veitosaki tu na noda qase ena veivanua, kei na nodra dau kauta tale tiko ga na yaca ni noda vanua. Vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu na veitokoni tu mai, Ela Qica, bula vinaka, Losalini Leba, vakabula tiko vei kemudou mai Solomoni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yatu Solomoni, Seniana Fonaota, isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, Nina Qiokalou kei Vasu ni Cawaro. Vinaka vakalevu na sema tiko mai nikua, Maraia Volavola kei Sensi Gonewai, e? Na macawa ka tu mai, eda na gade tiko ena tikina o Seaqaqa. E? Macawa ka tu mai tikina o Seaqaqa, na vakasukumuna tale mai tale na itukutuku, eso meda na mai rogoca vata ena siga vinaka nikua, e? Ia me vaka ga na kena ivalavala ni dau tini tale ga na noqu veitalanoa, baleta eso era baci bera mai nikua, au nanuma me na tini ena noda veitalanoa na sere totoka eda rogoca taumada, na sere na Siga Damu o Vanua. Au nuitaka ni o ni na marautaka, e a vola taumada o Sevanaia Rokodua kei Tevita Nalawa. Vinaka, vinaka vakalevu. E, sa rogorogo vinaka dina na nodratou sere, na matasere mai na Seakula, rogorogo vinaka na domodratou, sa kena matata ka rogo kamica dina. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, kalougata na nomuni vuli ragone ena loma ni macawa oqo, eda na qai sota tale ena macawa ka tu mai. Au sa vakamoce yani, ni kalougata tiko, ni moce mada.